The color in English. A color in English. Blue. Blue. Azul. Green. Green. Verde. Purple. Purple. Roxo. Roxa. Pink. Pink. Roso. Rosa. White. White. Branco. Branca. Gray. Gray. Cinza. Cinza. Black. Black. Preto. Preta. Red. Red. Vermelho. Vermelha. Brown. Brown. Castanho. Castanha. Yellow. Yellow. Amarelo. Amarela. Example. Number one. Kari has a new purple car, but mine is black. Kati tem carro novo roxo, mas o meu é preto. Number two. I love blue jeans and a white t-shirt. And you? Eu amo calças jeans e camiseta branca. E você? Number three. Gloria has a pink sandal that she loves a lot. Claudia tem uma sandália rosa que ela ama muito. Number four. Yellow is my favorite color. And you? Amarelo é minha cor favorita. E você? Number five. She is beautiful with her brown hair. Ela é linda com seu cabelo castanho. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe to the channel, like, share, leave a comment. See you next.